Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos a sinta ku Raichel Sentiacoba i es programa aki ta pa Dia di Tata. Nos ta bai papia ku Raichel komo tata di tres yu, un mucha hòmber, dos muchuin. Pero promé ku nos pasa over na Raichel, laga nos duna oportunidat pa esun ku ta hasi e programa aki posibel. Manera mi a bisa, awe nos a sinta ku Raichel Sint Jacoba, un tata hopi orguyoso. Mi ke men tur hende ku ta tira riba Facebook e dianan ku awe ta Raichel Kon intensief e tabata ku un di su yu muhénan ku a partisipá na Reina di Beyesa, un di nos mestinnan. I el a gana tambe. E hobensita aki a gana. Pero Raichel, komo tata, awor ku bo tin tres yu. Bo tin un yu hòmber i dos yu muhé. Konta mi kiko tata ta nifiká pa bo. Ok, prome lugar felis meinta pa e televidentenan. Sí, nos hende nos ta tur caminda, nos ta, nos ta den corant, nos ta riba nos plataforma, nos ta riba nos nos Facebook, nos website y YouTube. Sí, ok, felis meinta pa bosan tur. Kiko ta ser tata pa mi? Ser tata pa mi e kos mas importante ta karga responsabilidat di loke bo a por procrea, des bo a pone yu of yunan na mundo, anto ku bo tin ku karga su responsabilidat i ta un voorbeeld pa nan. Des esei pa mi ta hopi importante di ta ser tata i banda di esei ta huntu ku e yunan den e diferente parti di bidanan ku nan lo enfrenta ku ta momentonan di felisidat i momentonan menos felis tambe ku nan lo bai enkontra den bida i para nan tras ta hasi tur loke ku nan ke hasi ku ta bon, esunnan ku ta menos bon. Para ku nan tambe pa mustra nan dikon ta menos bon. Des esei pa mi ser tata ta den su totalidat no ta kria so, pasobra kria ta bin souiso di semper esei den nos kultura òf den tur kultura un tata mester kria, pero pa ami ta muchu mas ku djis duna sèn fin di luna, pero ta ku bo yuna i guia bo yuna riba e kaminda korekto. Bo a plania pa ta tata òf ta? Si. Tur mi yunan. Tur bo yunan bo plania? Sí, tur mi yunan bo plania. For di esun promé te na esun di tres. Dus, esun promé tabata na momento ku mi a bira malu. Dus mi tabata hopi malu un temporada ku problema ku stoma. Pero mi tabata tene asina erg ku mi a kere mi no ta bai sobreviví e malesa aki. Anto, dus e tabata nèt un dieskuater di februari, anto mi a. Tra mi promé yu, paso mi kier a laga un yu pa mi mama, un yu pa su mama tambe, pero despues m'a rekuperá i m'a sana, anto mi di dos yu tabata, dus eigenlijk mi tin kuater yu, un a fayesé, si, e di dos yu a fayesé, dus e ta nos a haña un aksidente, anto e no por a kabi forma, anto e mester a nase ku seis luna, lamentablemente el a fayesé, tabata un yu hòmber. Anto den e momento ei e ginecologo a bisa nos cu bo sa no keda sin traha un yu mesora pasobra esey ta evita bo cana caminda di psicologo. Anto den e momento ei mi a traha mi di tres yu cu ta Reisha cu tin nuebe aña awoki cu tambe a bin yu muhe anto eigenlijk mi tabatin asina tanto gana di un yu homber anto Na ultimo mi a traha Jeremiah ku ta mi homber. Ku ta un tiki mas Jeremiah tin ocho aña no? Si Jeremiah tin ocho aña. Dus ocho, nuebe, Reisha anto dieseis. I bo di dieseis aña bo a warda basta largu tòg pa bo di dos yu. Bo eigenlijk bo di tres yu. Si pasobra pa ami ser tata tabata ora bo monta bo ta bira tata pero bo no hay un buki kon pa bo kon ki instruksie e kosnan ta. Dus mi tabata den hopi training. Di ta ser un tata, dus mi kier a duna mi yu grandi of tur, pero eigenlijk esun grandi sufisiente tempu pa mi no fay'é. Dus kon tin ku hasié, tur hende ku konosé mi for di mi yu muhé grandi plus tur, pero esun fecha esun grandi su crèche, skol básiko, dòkternan, su mundu di mis, su mundu di beyesa, Na tur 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 okashon mi tabata tei pasobra pa ami tabata hopi òf ta hopi importante para den su banda i ora mi a sinti ku mi ta un tata madurá sufisiente e ora mi a traha mi di dos yu ku lamentablemente fayesé anto mi a traha mi di tres tambe mi a ser tata ku responsabilidat anto ku Jeremiah. Jeremiah tambe ku ta mucha hòmber. Si korekto. Bo tin dos yu muhé un yu hòmber. Si. Konta mi kiko ta e diferensia di eduká un yu mucha muhé anto mucha hòmber. Ok, e yu muhénan ta mas zacht, dus nan ta mas trankil, nan ta mas. Brasa, brasa, duna sunchi, duna liefde, duna amor. Anto e yu homber ta un tiki mas, un tiki mas, no wild, pero un tiki mas activo. Entonces e yu homber ta mas futbal, kore den kura, kore baiskel, e ta un tiki mas strong. Pero pa colmo mi yu homber ta strong, pero e tambe ta duna hopi liefde pasobra el a lanta mira su yu, su ruman muher ta hasi así. Anto esei ta e loke ku e tambe lanta kuné, pero tin un diferencia tòg ku esunnan. Mucha muhé ta hopi mas un tiki mas bo tin ku ta hopi pendiente pa nan, anto e yòmber ta un tiki mas mi mes por yuda papa hasi kòki òf lag'é mi ta hasié. Pues esei ta e diferensia eigentlik entre yu muhé ku yòmber. E forma ku bo ta eduká nan tambe ta mesun kos, ke men di òf bo ta hasi un distinshon ku e manera ku mi ta straf, no importa esaki promé, bo sa straf ta forma parti di bo edukashon? Si, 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 si. Awor e forma ku bo ta straf bo yunan Pa e muchuen i much homber ta mesun kos? Gelijk, si, tur ta igual. Paso m'a lanta of nos a lanta den un komunidat ku e mucha homber si por lag'é ta yu homber e tantu, e mucha muhé nos ta manera protegé un tiki mas tantu. Pero e mucha homber ei tambe tin ku bai deal ku yu di otro hende den futuro. Dus pa mi ta igual, tur ta haña straf igual, sowiso esun mas grandi awor aki ta Ya, en sa straf, so e ta purba di no faya, pero e dos chikito, mayoria bia nan ta en straf hunto tambe. Ah, hunto? Paso, si, si, si. Paso ora esun ta fout, mayoria bia tur caminda. Ke men, si di algo ku esun mucha muher hasi fout, esun homber ta hunto kuné, ke men. Ah, ok. Mayoria bia nan ta en straf hunto, nan straf ta mesun tantu, depende ku ta time out of depende kiko nan hasi, anto, dus nan ta en gewoon igual. Pa mi en ta echt echt un straf pa nan paso nan ta hopi pega ku otro dus ora nan bai huntu na e straf pa nan pa nan Tin gana di wak e kos ei. Si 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 dus nan sa haña straf mi sa rabia ku nan tambe dus mi sa papia un tiki duru ku nan paso bo tin ku papia ku nan manera e bida ta bai anto ora un yu ta fout mustr'é ke ta fout anto mi ta hopi lif ku nan tambe dus tin un liña fini. Mi ta un alleenstaande vader, dus mi so ta biba ku mi yunan. Anto tin un liña fini ku bo tin ku beloon e yu ora e ta bon, pero hala e liña, e kabuya ora e ta e ta fout. Pero bo tin ku kòrda ku ta bo mes ta ei atrobe, dus ora bo ta rabiá ku e yu bo no keda hopi rato rabiá pasobra no tin un otro hende ke por bai sega dje. Tin ku bolbe bin bèk sega bo pa e por kombersá ku bo, pa e por komprondé bo. Dus einan tambe ta un challenge eigenlijk un un tata lantando su yunan. Bo bisa worde ku bo ta un tata bo so, bo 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 ta alleenstaande vader. Mi no ta bisa ku bo ta tata i mama alabes, No, paso no. ami no ta kompartí e punto ei. No, korekto. Pero bo a imaginá bo mes si bo so kriando bo yunan, edukando bo yunan? No, no, mi Sí, so, sí. no, mi no kere yu hende ta imaginá nan esei. Sí. Dus mi no imaginá mi Sí. so hasiel, pero Ora yega e momento bo Circunstancia no. Sí, bo tin ku hasié numa paso e yunan ta depende di bo eigenlijk al final. Anto esei ta eigenlijk karga e responsabilidat di komo un mayor, komo un tata. E ta un challenge paso ora bo mi tin dos yu muhé anto ta enteramente un otro idioma mucha muhé ta papia. Dus tin diferente etapanan di bida ku hende muhé ta bai enkontrá for di nan promé regla tur kos. Anto e ta otro for di un yu hòmber ku bo ta lanta un tiki mas. Bo sa strong, bo sa kaba kiko ta pasa den paso bo tambe ta mucha hòmber. Pero hopi, awor ki internet a yuda nos ku tur kos. Dus hopi, hopi search mi ta hasi pa mi por sinta papia ku nan i splika nan diferente kosnan pa nan mes komo mucha muhé. Dus, pero e ta un tiki challenge si pa mi. Si, si. Tin, tin un ke otro kos ku bo a pasa na chikitu, e forma ku bo mantene bo a papia di bo mama, ken segun bo ta basta pega ku bo mama. Si, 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 mi ta hopi pega Tin ku mi mama. algu ku bo ta hiba mei ku bo ke hinka den bo yunan ku abo tambe a haña na chikitu? Si, hopi amor. Dus mi ta, mi ta e uniko yu hòmber di mi mama, mi ta e yu di mas chikitu, mi tin tres ruman muhé mas grandi di parti mama. I ku mi mama, dus. Ken bo ta tin kuater mama? Si, korekto. Anto mi a lanta ku mi mama biba den kas. Si. Ku mi a lanta ku mi tata si, pero ku mi mama so biba den kas. Anto mi tabata e yu mas, mi ke bisa malkriá, pero mas protehá ke men. Tur kos nan tabata hasi pa mi. Anto esei tabata e amor ku mi a haña for di chikitu. Dus p'esei, esei ta loke mi a neem mee di mi, di mi kas. Anto pa mi sòru pa mi Mi yunan no tin falta di esei. Esun mas importante ku ta amor. Awor tin tin algu ku bo a yega di hasi por ta den e forma ku bo ta papia ku bo yunan òf straf bo yunan ku despues a duel bo ku bo a hasié? Sí, tin foutnan mes ku mi a yega hasi ku ku a duel mi. Tin be ku mi a yega rabia anto mi no tabata tin rason. Pero mi ta bai bek sí, dus mi ta bai pidi Hopi sorry paso importante. mi tabata fout. Dus hende no sta op, nos tur mayor ta hasi fout, pero no ta nos tur ta bai pidi nos yu sorry bek. Hopi bia tin e tendencia di mucha bo ta, ami ta hende grandi bo tin ku kon skucha. Manera ora mi bisa mi yunan e koki no ta bon, tur bia nan ta puntra mi dikon, pasobra mi a siña nan Bo tin mag di puntra dikon pa nos interkambiá pensamentu. Anto den e dikonnan ei tin be ta ami no ta tin rason. Anto mi a yega i rabia, des mi a yega i rabia anto ku despues òf tur be ku mi rabia eigenlik ta duel mi. Des ta duel mi paso mi a rabia ku nan, nos ta hopi pegá, des ora mi rabia nan tin ku bai kamber, pero despues mi ta manera e e nan mi nan mi bai wak nan drechi. Des bai papia ku nan, pero ta tin be mi a rabia onterecht tambe dor di kansansio, hopi kansá. Un tiki prekel di mas anto un tiki yen di mas dus mi a yega rabia sin rason anto esey ta cosnan cu ta duel mi por ta e pasa den futuro tambe pero semper mi ta bay pidi sorry anto bisa mi yunan cu esaki ta parti di bida cu men cu nan tambe por ta ta bay nan tambe ta bay yega caminda cu nan ta rabia cu nan no tin rason of cu ta haci algo fout pero hopi importante pa semper bin pidi despensa. Kon bo ta maneha e parti di media sosial ku bo yunan? Pasobra mi sa ku hopi bia e social media tin hopi influensia riba nos hóbennan awendia i bo mes tambe ta un hende ku sa ta bastante riba social media, riba Facebook asina. Kon bo ta maneha e parti ei? Na mi bisa na komienso di mi social media, di kon mi tabata usa mi social media, mi tabata us'é komo un album, anto ku diferente story. Dus, pasobra social media kada un aña ta rekòrda bo Kiko bo hasi un aña pasá? Anto esaki tabata un inspirashon pa mi mes. Tin di mi storinan mi a usa nan na momento difísil di mi bida òf tin mi a usa ora mi tabata inspirá pa skibi. Anto despues di un aña òf despues di dos aña mi ta bin dal den dje. Mi sa e e koki ta pa mi mes mi a skibié. Dus mi social media eigenlijk tabata un album pa mi i mi yunan. Pasobra mi a bisa si oit mi no tei mas, mi ke pa semper nan wak riba nan kiko tur mi tabata hasi ku nan òf hasi pa nan. Di un òf otro manera mi a bira hopi konosí riba social media pa e kosnan ku mi ta hasi ku mi yunan. Ante ora mi a kuminsá bira inspirashon pa hopi tata. Desde ora mi a kuminsá haña hopi inbox message di tata, di organisashonnan, di skolnan. Ante ora el a bira enteramente un otro kos ku eigenlijk no ta e kos ku mi a prepará p'e. Pero mi ta kontento si ku mi ta mi social media a yuda influensiá basta hende pa por sa para responsabel pa nan aktonan komo tata, pero tambe abri wowo di basta mama ku sa un tata tambe mester meresé fair chance pa ta den un yu su bida. Kon mi ta deal ku mi social media mi ta kere awor-aki mi por kambia nada mas na dje dus dor ku mi sa ku hopi hende ta wòrdu inspirá hopi hende ora mi tarda pa post òf ora mi tin par di dia sin pone nada nan ta message mi bisa mi bosan ta ok si masha dia nos no a mira nada di bosan e mi ta hopi kontento di sa sa e parti ki di bo nan ta yama mi pabien pa mi yunan su logronan dus tur e ku nan ta riba social media nan ta hasi nan pero tòg Mi yunan no ta connect nan so cu social media, manera mi yu muhe grandi, ami ta yuda e maneha su page. Esun di dos, mi a traha un page p'e, eigenlijk pasobra mi kier a lansa un marca di paña pa e, e es un homber, pero tog mi a yu un tiki chiki pa mi por pone activo. Si nos wak den e partinan Latinoamerika hopi bia e mucha chikitonan ta kuminsá for di chikitu, osea brand nan mes, brand nan marka, anto esei ta loke ku mi ke hasi ku mi yunan. Dus mi ta manage nan social media, social media pa nan. Ami ta esun tras di e brain tras di e social media nan. Dus nos ta interkambiá pensamentu huntu, foral mi yu grandi den su mundu mi, si e ta bisa mi papa mi ke skibi Esaki of mi ta saka potret of mi ta edit video pone pa nan anto asina mi ta deal ku nos social media nan. Bo a bisa un punto awor ku tatanan tambe mester haña un fair chance pa ta den bida di nan yunan. Bo ta haña ku e tatanan mes ta sòrg pa nan no ta asina tantu envolví den bida di nan yunan Of ta e mamanan ta pusha nan afó? Of kiko e tata tin ku hasi pa e ta hopi tòg envolví den bida di su yu? Bo sa, mi ta deal hopi ku mucha, dus mi tin opvangnan, mi mundu ta drai rondó di mucha. Meinta mi ta den skolnan ta deal ku muchanan ku tin problema ku komportashon òf muchanan ku nan no por ku nan den klas, pero tur mayoria bia ta bini di un problema ku tin na kas òf un problema den mayor. Mi ta topa hopi kaso di tatanan ku ke ta den nan bida di nan yunan, ku e mamanan ta hasi difísil, pero mi ta topa hopi kaso tambe di mamanan ku ke pa e tatanan ta den bida di nan yunan, pero e tata no ta wòri. Des tur bes mi ta usa un palabra ku e mundu aki no ta pareu, pasobra nèt e ta nèt omgekeerd òf nèt desbalansá. Mayoria bia loke nos tur sa ku nos a lanta kuné den nos kultura ta ku un tata t'ei pa kria e yu, un tata t'ei pa straf e yu, anto un tata t'ei pa, si, dus eigenlijk un tata ta e buman antes. Dus oke ora bo tata bin mi ta bis'é riba bo, ke men bo a yinka un miedu di e yu. Ansi mi ta bai bisa bo tata, ansi bai pidi bo tata. Ke men tata ta esun ku ta bai bin tra deal di straf so, anto hopi bia nos a lubida ku e tatanan tambe tin emoshon, ke men nan tambe ke te esun lif, esun ku tin tempu. No tur pero den balansa, si. Anto esei mi a mira kuminsá kambia den e generashon ku ta bini, ban bisa na diesnuebe. 90 bin ariba bo ta haña tatanan un tiki mas tantu aktivo den bida di e yunan. Loke mi a bin ta nota ta ku hopi bia pa problemanan di relashonnan ku ta kaba, e mayornan no por deal ku otro, anto esei hopi bia ta bai beïnvloed e muchanan. Mane anta mi yunan, bon ta ku mi, bon tin maki wak e yunan mas, of andersom, ta bo, ta nos yunan, min ta ku bo, min ta kria nan mas, anto esei ta problemanan ku ta bin, tur problema di mama ku tata den bida di un yu, ta problema ku a bin ku relashonnan ku a separá, anto un banda no por deal ku, osea nos a yega te kinanan, anto ban sigui wak pa nos yunan. Souiso mi konosé basta famia ku a separá pero ora bo mira nan den bida di nan yunan ta priceless ke men bo no ta ni mira ku nan ta separá ke men nan tei mama plus tata tei pero esei ta loke mi ta enkontrá hopi hopi kaso osea mi ta haña kaso dje muchanan na skol den mi òfannan i tatanan ku ta aserká mi i mamanan ku ta aserká mi ke men ta un tiki desbalansá òf balansá. Raichel, kon bo ta deal ku bo yu muhé mis? Den sentido ku mi ta, bo sa mi ta mi ta sigui bo tambe riba social media, anto mi ta weta kada un paso, kada un stap, kada un kiko, tur bo tei kon e mucha ta, kon abo komo tata ta deal ku e kos ei? Bon, ami bisa ku mi seis aña mi yu a kuminsá dus kompetí pa mis, dus na e momento. Awor ke tin dieseis aña? Sí, ke mengo ta dies aña pasá. Dus na e momento ei mi a kuminsá den e mundu ei, anto despues el a bai kompetí, e mester a kompetí na Santo Domingo, na Punta Cana, pa Little Miss World. Anto einan e trainingnan a kuminsá bai un tiki mas intensivo, pero mi tabata sinti ku e trainingnan tabata tòg tiki. Anto ya ami tabata sinti komo mayor. Anto kiko mi a hasi ora ei? Mi a kuminsá subi YouTube pa mi wak kon e misnan ta kana, kon nan ta traina. Anto e ora mi a bisa ku Nan ta pone un tape, un liña di un tape, anto e mucha tin ku kana ku su pianan asina aki. Des asina nos a kuminsá, des mi a kuminsá train kos profiá. Anto des asina nos a manera ègt klik hopi hopi. Despues mi a kumpra un kamera pa mi por saka su potrètnan, pasobra kada bes mi paga un hende bin saka potrèt. Anto asina mi a drenta den e mundu di beyesa eigenlijk. Mi ta kòrda na momento ku mi yoba a partisipá na Little Meso ku tabata na El Salvador. Dor di tarda un tiki mi no por haña ticket. Anto e ora e mester a bai huntu ku su oma ku su manager e temporada e bai kompetí na El Salvador anto e ora e keda Kòrsou. Anto e di dos dia mi a haña un app di e manager ku a bisa mi, mi no sa komo ta bai hasi e kòki pero e yu no ta e yu ku mi a mira na Kòrsou, e no ta funshonando. Anto e ora mi mester a bai da henter un omweg pa mi yega Salvador kual tabata Si cual tabata casi 28 ora, dus nos mester pasa via Panama, keda bay baha un parti di El Salvador, drenta taxi, curi masha hopi mes pa nos yega. Anto mi tin e video riba mi social media, ora el a lanta mainta el a haña nos, ami cu su ruman muhe chiki, dus Reisha den hotel. Anto mesora e huradonan mes y nan a bisa mi, bo yu ta completamente otro hoki, dus cu no tabata conoce mi yu. Anto y nan a mira cu bo sa den e mundo di beyesa, E presencia di mi ta hopi importante pa mi yu. Pero awor ki el a competi pa Miss Teen, mi a mira con mas hopi importante e ta na momento cu el a haña diferente entrevista, anto cu el a bisa kico mi ta nifica p'e, ke men ta cosnan cu nunca e no a bisa mi onder vier ogen, pero el a bisa nan riba stage, dus riba pasarela ora nan a haci cierto preguntanan, anto cu el a bisa e ta hopi gradecido na su tata pa tur e cosnan ke men a bay fe ora nos ta chikito bini, anto ora mi ta manera. Wow, tur e konan ki, dus e tabatin un impakto hopi grandi. Mi ta esun ku ta hiba Dus tur training, tur baile, tur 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 kos di di Miss ke tin ku hasi, train pregunta kuné, bis'é no bo mester kontestá asina aki, amplia un tiki mas tantu riba bo kontesta, focus, ripití e pregunta pa bo tin tempu pa bo pensa kiko bo ta bai kontestá. Den mundo di saca potret tambe mi ta bay tur su shootnan cune ke mi ta hopi hopi activo mi sa cu su meta final el a bisa mi fin chikita pa yega Miss Universe de sa wak el a sali Miss Teen Universe e ta masha contento cu su cu su premiacion pasobra ta riba e e caminda ke ta si anto pa mi por hak aan cu e dos otro yunan tambe mi ta den mesun activo cu nan den nan cosnan esun homber ta hunga futbol esun muhe Di dos ta esun mas un tiki mas profiá dus e ta bai kanto despues no ta kanto mi ke bai tennis despues no ke e ta esun ku ta e ta e ta E ta buskando si e ainda ta no? ami eigenlijk tur mi ta bisa e ta meskos ku mi ke no ta para un kaminda anto dus awor ke el a bisa mi e awor ki ta modelá ke bai modelá dus el a mira su ruman modelá dus awor ki ta e mundu ta bai dus mi ta gewoon dediká hopi na nan e yu muhé grandi un tiki mas tantu riba social media paso pa bo Haña e públiko ku bo mester pa sostené bo den e mundu mis, bo ta usa social media. Mi yu hòmber mi ta train na train di futbòl kuné djaluna ku djarason, tur djasabra ocho ora i meinta kuné na vèlt. E no bo mester usa hopi social media pasobra esei ta hopi spòrt. Anto e yu muhé di dos un tiki mas kanto, no mi ke ta den baile, ah no mi ke ta bai modelá. Dus mi ta aktivo den nan tur su bida, solamente esun grandi un tiki hopi mas riba social media. Sí, riba social media. Sí. Kiko komo tata bo ta deseá pa bo yunan? Awor, awor promé ku mi bini, mi a kaba di puntra mi yu. Kiko e ta, dus kiko e ta deseá na momento ku e bira grandi, ki tipo di pareha e ta deseá? Anto el a bisa un palabra ku pa ami a impaktá mi, dus e di ku mi, mi ke pa si mi tin un pareha, anto ku nos a forma un famia, Mi ke per ta e mesun bon tata ku papa ta pa nos. Anto esei ta loke mi ke laga atras, e legasia di kiko bo tata a nifiká pa bo. Paso mi a regalá mi yunan asina tantu kos ku nan no ta ni kòrda ku mi a regalá nan. Un baiskel ku a bira chikitu, un outo di mon kontròl ku a kibra, un kas di Barbie ku nan no kuné mas. Anto ku tempu nan ta bai lubidá tur loke bo a regalá nan. Pero e loke ku bo a hinka den nan, e tempu ku bo a invertí den nan, e ta inmortal. Sí, anto esei ta loke mi ke, loke mi ke laga mi yunan kuné. Des hopi bia nan ta bisa, Hòmber bo ta tur kaminda ku bo yunan, pero esei ta loke mi ke laga mi yunan kuné. Uno, pa e mucha hòmber por bin un bon tata, anto e mucha muhénan, Dios laga haña un un hòmber ku por ta un bon tata pa nan yunan. Mi ke hasi lo bo ta bai ta un tata no hopi pik. Sí, tòg. Pik pik pik. Sí, pero tòg mi yu muhé a drenta su Edad di tiener, dus nos ta toca diferente temanan, eigenlijk cu tur, pero cada un na nan nivel di edad, anto mi ta toch e tata amigu, paso bo tin cu duna bo yu un chance di scohe, pa ora e scohe, bo mira kico el a scohe pa bo bis'e dicon e ta bon of dicon e ta fout. Paso hopi biaha nos como tata ke ta pik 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 pik, anto e yu ta haci cosnan sin nos sa pasobra e tin miedu pa pa nos sa. Anto ora bo ta amigu di bo yu, e ta interkambiá pensamentu ku bo promé ke bai hasi tur loke ke ke hasi. Entonces esei eigenlijk pa ami ta importante pa mi ku mi yunan ke men e yu muhénan mi ta nan amigu, anto e yu hòmber chikito yama mi mi bròder, ke men tambe mi ta su bròder, anto ora nos ta den otro esfera di tata nan ta yama mi papa, ora ta esfera di papia kosnan. Un tiki mas deep, nan ta puntra mi, papa bo por ta mi amigu un ratu? Ke men ta en diferente ròl. Dus, pero mi ke pa mi yunan tin libertat pa skohe. Esei pa mi, mi a bisa nan ta importante, ami no ta skohe pa bosan, ni ki bosan ta bai studia, ni ken bosan ke hinka den bosan bida den futuro, ni kiko bosan ke hasi komo spòrt. Ta p'esei esun di dos ta bai aki aya, aki aya, paso pa ami importante ta bo ta e loke ku bo tin bo ta felis kuné, anto e loke ku bo ta hasi bo ta felis den dje. Dus si ta Metsla bo ke bin bira mi ta ok si ta dokter bo ke bin bira mi ta ok si si ta bo ke traha ku computer ICT'er of bo ke traha den programa of ta vlogger bo ke bira loke ku bo ke bira basta ku bo por provee pa bo famia pa mi mi ta ok ku mi. Bunita. Rachel por ultimo un ki ki mi ke pa bo bisa papia ku nos tatanan na Kòrsou bisa nan algu pa relashona ku e dia di tata. En partikular, pero un kos ku mi tin sigur ku nan lo keda kuné kòrda semper. Mi camera ta no? Einan. Ami ta dirigi direct na direct na mi yavenan, e tatanan. Mi ke bisa bosan tur ku ta den bida di bosan yunan, bosan ta hasiendo un tremendo trabou. Mi sa ke no ta fácil. Mi sa ku bo tin ku bo tambe tin bes tin ku deal ku bo emoshonnan i ta un héroe tòg den bida di bo yunan. Sigui ke bon trabou i e tatanan ku ta afwezig mi ke bisa bo ku no ta lata ainda pa bo ta den bida di bo yunan paso Ora bo bira grandi, e hende ku lo bin wak bo ta bo yunan. Bo ta pèrdè tur amigu, tur hende lo bai. Kisas asta bo pareha lo bai, pero bo yunan sí lo bin bèk. Anto loke mi ke duna bosan, loke mi ke laga bosan kuné atras ku tempu ta mas importante ku material. Danki. Danki Raichel. Danki pa kompartí ku nos e bunita mensahe aki. Nos ta klausurá e programa kuné i pa nos deseá tur nos tatanan un tushi dia mañan ku Dios ke. Dia di Tata y te otro siman cu Dios kier.